Kurang tidur bisa berdampak serius pada kesehatan kita. Fokus dan konsentrasi menurun, membuat kita rentan mengalami kecelakaan saat berkendara dan menabrak tiang lampu di jalan. Di tempat kerja, produktivitas turun drastis hingga kita bisa tertidur di depan komputer. Suasana hati juga memburuk, membuat kita mudah marah dan sulit berpikir jernih. Lebih buruk lagi, kurang tidur melemahkan sistem imun, membuat kita lebih mudah jatuh sakit. Jadi, pastikan untuk mendapatkan tidur yang cukup setiap malam. Kesehatan Anda sangat berharga. Oke hahaha.